Saluhutna di hamu amangboru nami, namboru nami, khususna ma tu laengku dison, dohot saluhutna ma berengku. Nunga ro hami tu jabuna on, manatap hami dison saluhutna hulahulamuna, hami apala na kelasmu na ro sian huta dohot angka laeng ito, o laeng, angka so huta nai, na hami pe nai pakagoron mangguran nang dohot angka paribanmu tong so dongan nami. I ma tutu di na sada sitaonon hita. Di na parjolo iboto nami, boru nami sian jolonta, sian jolonna. Alani i na patuduhon holong ni roha nami songon di adatta i, ro hami saluhutna dison, nang saluhutna nang angka paribanmu pe. Patuduhon na dohot hami do, hami saluhutna i marhaholongan ni roha. Hamu tutu ro hami do keluarga Pasaribu, Agoan, Mandean, hami do dison i sian hulahula Mandean dohot di hauma ulaon di iboto nami, boru nami di jabu on. Alani i, rap ma hami hita, do hami dison hulahula laho pasahathon angka hata na uli, hata poda, hata pins, hata asa dipargili Tuhan ma laengku dison, hata berengku na boru, tarlumobi baoa dohot boruboru asa boi angka na mangihut muse dipaboa Tuhan di hamu angka silas ni roha, tanda ni angka naung adong di hamuna. Alani i, nang pe hita, jotjot ma ulos saput i asa tapasahat. Jadi ope. Berarti ma, tapasahat ma hata. Torang tu hita, berarti dulu. Apala martinodohon do naung tubu ni, apala bapak, itu do. Ise ma hita mandok hata portuni ma na jotjot. Apa tadi ma? Mauliate ma di punguanta, punguan na marhobot ni roha. Di bagasan tingki on, ito, roha, iboto. Laho pasahathon ulos parpudi. Marringan sinte roha nami, ito. Unang songon bentuk na molo tung pinasahat nami ulos holong. Alai nunga laho ibotongku maninggalhon. Sonari do pasahat nami ma ulos holong, ulos parpudi. Naung borhat tu mangadopi hamu. Marpangidoan hami tu Tuhanta asa anggiat sude berengku na tinggal hamu on dapotan pasupasu ma on, dapotan pasupasu ma on tu angka na mangihut. Borhat ma ho ito, dapotan Tuhanta. Selamat jalan ma, selamat tinggal ma di hami. On ma sipasahatonku ulos parpudi tu keluarga. Selamat jalan ma ho, selamat tinggal ma hami sude. Songon i ma sahat tu Amangboru, marpasahat hami ulos sanggup asa manatupi na uli. Jadi denggan ma on di saluhutna pinompar ni iboto nami na tinonahonna, mangkorasi topi-na di hita na tinonahonna. Sude boti ma hami, amangboru. Mauliate ma di hamu hulahula nami. Di las ni rohamuna di ulaonta sadari on, pasahathon ulos pangkuri, ulos sanggup tu hami keluarga parmangoli di keluarga ni nami. Manatupi na uli na denggan ma tutu on tu pudian ni ari, jala pos roha nami di tangiangmuna tu angka ianakhon nami, boru nami, na dibalikkon ni inang nami on. Sai dipatulus Tuhan ma angka na disangkapi ni rohana, tu dia mangalangka, laos tusi ma dapotan parsaulian. Mauliate ma. Somba nami. Manang songon dia pe, tumas ma roha ni hulahula i di alosa. Ya. Rohana, nyan, hami pe songon i, alai molo tung songon i pe amangboru. Ba, las ma roha nami disi, sude boti ma hami amangboru da. Di angka na uli na denggan na pinasahat hami. Jadi hutorus hami amangboru da. Mauliate ma di hita, sekarang songon acara songon na biasa. Ala ulaon dia tu on, asa songon na pasahat ope, pasahat ma tu iba i tau mangaturhon acaranta, acara sian punguan dohot hita. Dohot parboru marhite gabe sian punguan Sihorang Sirajoloan Kota Pekanbaru. Songon on ma tabaen, parjolo ma annon hita marende, baru tangiang pembuka, baru ma annon pasahathon hata na uli, hata togar-togar. Hamuna sian boru, bere, ibebere nami, hera nami, mardos ni roha ma annon manang piga halak. Di hamuna keluarga Pasaribu, nang songon i ma di ho anggi Bariban, ama ni Febri. Tung songon i ma holong ni roha ni hulahulanta Sihotang Sirajoloan, boru dohot bere, na ro apala di bagasan ombas on, i ma na parjolo jala Tuhanta paribanhon, ama ni si Febri on. Tangkas do hita Bariban di tongatonga ni hulahulanta di na mangkobasi. Tung dilehon do roha nami. Marhite on ro do hami angka paribanmu, boru, bere, ibebere Sihotang Sirajoloan,